Aijjar hóborgán bicí zorurot añárar mozolum Ruáingga zatilla bóli. Hámaka hámaka bídiyoré céar diba. Bangladecór embásidar de ar Bormár embásidar asé mocora boiccé, ziyán Bormár razdán asé, razdánor maré. E mocora ibár maré hoiyé dé siríf añárar Ruáinggar babute. Añárar Ruáingga koum inínoré kibáfe cánti bafe zasé Bormár maré ripatriyecon goríbou dé yíanor babute Bangladecór embásidar de Bormár embásidar dinúa miliyóre mocora goijjé dé ennán zasé riport aiccé. Aró zasé Bangladecór embásidar ókkolé zur diyoré hoiyé dé Bormár embásidar ókkolóre e Ruáingga koum inín zasé becá-becí duk far, becá-becí komzurir hálotor maré ehón. E Ruáingga koum iínoré zoldittú zoldi zasé decór maré de feçá féille bicí beétor óibo bóli hoiyóre Bormár zasé embásidaroré zasé thíliyoré hoiyé hotá ennánoré. Onorá beggúnottú zasé ekkán sual foidá óibo. Kiyólla bóli hoilé Bormár maré ehón zasé ziyán Arkan State asé, yíanor maré zasé honó Bormár hókumotor honó hoda hókumot hódiyan nosolér. Solédde be siríf AAr, AAr hókumot solédde. Kibáfe Ruáingga koum inínoré zasé Bormár maré ripatriyecon goríbou dé yíanor babute zasé tará hoói nuaiyé, siríf yían be hoói aiccé dé hítara Ruáingga koum inínoré zoldittú zoldi tarár izzot loiyóre, tarár rait loiyóre zasé ripatriyecon gorá zouk bóli hoiyóre e hotá ennán uçí aiccé. Ennán zasé sál haça gorí zuab nodé, ehón zasé Bormár maré zasé bibínno zagar maré larái ókkol solér, bibínno zagar maré zogorá ókkol solér, AA loiyóre, ar Bormá loiyóre, ar añárar ziín átiyar dóijje dé parthi ókkol asé ítarar loiyóre. Ar zasé hítara yían kiliyar gorí nodé dé Ruáingga koum inínoré lizaiyóre hoçé rakíbou dé, sefthi zaga honnán baiccé dé ennáno zasé tará zuab di nuaiyé. Ennán zasé riport niyoli ailé onoráre zasé fóoron zanai diyum, añár pecóre fólo gorí rakó. Assalamu alaikum. Onorá beggúne añár somporke ki hoódde e bái goiyé, onorá ekthú soón toó. Yárfor ar uggúa bái zibá dekón, ibá uggúa óilde ARSAr uggúa membor. E bái bídiyo tulé de bicí cúndor lage, añáttu hotágún bicí cúndor. Añára zatilla faida óde, añára kissú buzí fare de endilla hotá ókkolóre hoó. Mane faida óde endilla hotá hoó motamuti. Bídiyo uwá cúru óite céc forzonto fúnite gom lage de, fúna za de endilla gorí ore ébaba hotá hoó. Galali no goré, bicí cúndor. Toi onorá beggúne toó saiyón, añár babote ki hoódde. Ó bái, assalamu alaikum wa rahmatullah. One keén asón? One toó añár boóut cúndoijja nam goijjón. Aññí etodin bídiyo banaidde, añár uddicco accíl de one foijjonto añár bídiyo foóñson. Toi aññí céc foijjonto zani faijjí, añár bídiyo one foijjonto foóñiccé de yíanolla bóliyore aññí Allar hañsé cúkuriya gorír. Aññí onoré duiyán ekkán focnó goijjóm. E ziníccín cúdu aññí ekzonollá noó, fura koumottún zanibálla mone hoódde. Ki bóli hoilé, añára zeduggúne fí sabilillar uore baáir óiye de asé, Allar rastar mazé zuddó jehád goríbolla baáir óiye de asé, añár buzá mutabek añára beggúnottún miliyóre ham gorá foré. Toi añárar koumor focnó óilde, onorá kiyólla milto noson? Onorá yunaithid óito noson? Ek nombóror mazé one añár sualor zuab diban de, onorá yunaithid kiyólla noón de? Dui nombóror mazé onor dhimand ki, zodi cé one yunaithid ódde óile? E diyán hotár zuab aññí cúdu onottú saidde. Kiyólla bóli hoilé, añára beggúne zani, añára beggúne zanit faijjí. One bídiyo yían soón, aññí dhokument só didde. Cék Burhán hafizahullah, ibáye hobar dawot diyé soó. Zará néki Allar rastar mazé baáir óiye de asó, tuáñra beggún milo, añárar loiyóre hotá hoó. Yían onorá soón. Zedún Ruáingga koumor bútore Ruáingga koumor azadilla bóliyore sóhi toror uore guruf ókkol asé, añára beggúlin, añára beggúlin lillahilla Allar waste ettefak óiyore, ettehad óiyore, añára zodi ham gorí zaidde óite gile, incáallah, tumma incáallah, e fura Ruáingga koume azadi hásil gorí faribó, ar mozlum Ruáingga koum ibá zalemor zulumottú najat faibó. Etólla añára zedún guruf ókkol así, añára ARSAr torfótti beggúnoré ettefakor, ettehador, mili zuliyóre ham gorí zaibálla bóliyore dawot dir. Aññí summa na, zeilla mone hoóilla hoóidde noó. Ar one loiyóre hotá hoibálla bóliyore añáttu eddur kepasiti yó nái. Aññí onor lebelor manúic yó noó. Aññí boóut niso lebelor manúic. One boóut uore. Tobu aññí uggúa gura fua, onor cóñço bái óit fari, onor uggúa fua óit fari. One añár hotágan negatively no loiyóre positively answer goríba. Yián añára beggúnor ekkán request, añára zainto saidde, kiyólla ettefak no ódde, ar onorár demand ki, zodi ettefak ódde óile, acá gorír one añár hotáganoré negatively no loiyóre positively answer goríban. Onor uggúa cóñço bái, zodi búl gorí táki de óile, one añáre maf gorí diban. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Malaysiar mazé añára Ruáingga ókkolor babote din din naforotti ókkol bari zargói de thaimot foijjonto, ar añára hámica video mazé hoi de hámica Malaysiar law mosin mani soliba, taáke e decótte añáráre ador muhábbot goré fán hoi, hámica video mazé hoi, tarfore yó fottí din fottí din añára Ruáingga ókkolor case ókkol endilla social media mazé ai zagói, zinor zoriya e decótte aró añárar uore naforotti ókkol barai fere. Zeçé 9 tarík Julai mazé Malaysiar Kedah hoóde híyanor mazé añárar Ruáingga uggúa maiyafua ibáre, 30 bosóijja maiyafua ibáye héndilla ekkán garí solade thaimor mazé asé, Malaysiar JPJ hoóde department híbar torfóttu ibáre arrest goijjé. Toi JPJ hoóde híba uggúa Malaysiar uore dhoóñr department, zibá rasta wagaira department, zibá héndilla driving license, garír road tax, héndilla garír insurance, motorcycle oró, inor de asé hítarar torfóttu rasta wagaira check goré. Ar hítarar torfóttu hínoré nize banaiyó de. Toi etolla buli ere department híba dhoóñr department. Toi íbar torfóttu asé Malaysiar Kedah hoóde state híyanor mazé 9 tarík Julai mazé uggúa dhoóñr operation solaiyé. Toi hóbor yían publish goijjé de Malaysiar news or mazé, gelda haliya 10 taríkot. Toi 9 tarík Julai mazé Malaysiar JPJ torfóttu héndilla Kedah hoóde state híyanor mazé operation solaiyé de ottór mazé uggúa añárar Ruáingga maiyafua ibáye de asé garí ekkán rasta uore solade thaimor mazé. Toi íba óilde 30 bosóijja bore, toi híbaye driving gorédde garí híyanor road tax ó bore nai, insurance ó nai, ar híbattu driving license ó nai. Toi híbattu de ottór mazé driving license ó nai, garí híyanor road tax ó iduk nai, insurance ó iduk nai. Toi híbaré de asé Malaysiar JPJ torfóttu arrest goijjé. Toi íbar zenan garí asé bore, garí híyanoré tarár torfóttu loi giyé goi. Ar híbaré bore kanuni zenan Malaysiar law mozin driving license no tákile, héndilla road tax iduk no óile, insurance iduk no tákile, hondilla gorí ki gorá foré de, héndilla kanuni karwai goríbo buli Malaysiar Kedah zonno JPJ r boro asé, íbar torfóttu hoiyé. Toi añára hámica hoi de Malaysiat así hoilé añárattu Malaysiar law mozin mani sola foribó. Toi ehón de ottór mazé mamela hín de ottór mazé social media mazé aigiyói. Toi ehón de asé dhoilla boilla e decót ókkole aró añárar against lekaleki goré. Toi etolla buli are añárattu Malaysiar mazé así hoilé komos kom añárattu ham hozo za foré hoilé. Toi añára motorcycle use goríle yó motorcycle yíanor road tax, insurance añárattu iduk táka fán gorí ar óile sola foribó kiyólla. E decót así hoilé zodi se añára hín foijjonto iduk no táka fán gorí solar hoilé, toi añárar aró dhoóñr bodnami ókkol zagói. Toi Malaysiar mazé añárar Ruáingga ókkole driving license gorí no fare de zani. Tarfore yó e decót así hoilé, toi añárattu komos kom zinnin gorí fari de ín gorí baade nize zenan driving license gorí no farile yó komos kom añárattu ham hozo aza gorá foré hoilé hámaká añárattu motorcycle sola foré. Toi etolla buli are motorcycle or héndilla road tax, insurance iduk táka fán gorí óile añárattu e garí gura hínoré sola foribó. Hás gorí farile no solaile bála óibo. Tarfore yó añárattu de ottór mazé ham hozo za foré, toi motorcycle solor hoilé yó tuáñrar zini road tax, insurance asé, ín hámaká iduk táka fán gorí are solafira goríba. Muúmikká zere endilla endilla dhoóñr dhoóñr mamela ókkol social media mazé no aiyé fán, zinor zoriya Malaysiar mazé añárar Ruáingga ókkol asé de, inor aró dhoilla boilla naforotti ókkol e decót aiyé cúru gorí. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Azadilla sugot gúm no di, ARSAye ham gorer feçot bát no di. Ek koumor azadilla.